Iesus autem in olivarum montem discessit, deinde mana rursus venit infanum, omnique ad eum veniente populo concidet, et eos docet. Adducunt autem ad eum scribae et pharisai mulirem in adulterio deprehensam, eaque in medio constituta, sic eum allocuntur. Magister, haec mulier deprehensa est in ipso facinore coadulteraret. In lege autem Moses nobis tales lapidandas esse praecepit. Tu igitur quidais? Hoc autem dicebant eius tentandi causa, ut eum accusar possent. Ad Iesus sese proclinare, et digito hum exarare. Achillis eum interrogare per gentibus, e rexit se, et, qui vestrum peccati expers est, primus inea lapidem jaciat. Haec locutus se rursum proclinat, et terra inscribit. Quaudito illi discedunt singuli, a senioribus exorsi, relictusque est solus Iesus, et astans in medio femina. Tum Iesus, ut se rexit, et neminem excepta mulire vidit, dixit ei, mulier, ubi sunt illi accusatores tui? Nullus te condemnavit? Nullus, Domine, inquit illa, et Iesus, nec ego te condemno, abi, et denceps peccare noli.